Chibai, in rengin chibai ka hung buk cheu a. Tu ṭum chu Pathien hla ka dit tak, Kristien hla bua ka dit tak, ka dit em em, ka sak mei mei khawmin keima hin a hlanna bikin ka hriet a. Chu lai zinga chun ka ruolhai po po ka dit sak vong el khela ka dit sak bik ka um chu upa ordain hai po po, khawvela upa ordain hai po po, pawl hrang hranga um hai, EFCI, ICI, Pres, kohran, tu tu khawm ni sien la, upa um hai po po le pastor hai po po ka dit sak bik a, ka dit sak bikna san khawm Isu Kristan mi hung zongna hi an thuk em in a sak em a, a aiawtu ding hai, a berampu hai lo ngaithlak ding le lo hre dingin hi hla hi ka dit em em a. Ei beram hai khawlam an inhmang ta, beram zongin khawlam ei suok ta am ti hai dam kha lungril tam tak keima hin a hung thla lut leiin, fimthaw mi, fimthaw hlak ni lang khawm hi hla hi ka lungrila um em em a nih. Tu ṭum chu lungril le ti tak zeta mi lo ngaithla pek ding le kei ngei khawmin lungril le ti tak zetin ka hung sak ding a nih a, hi hla hi mi lo ngaithla pek ding le ṭha in ti zawng a ni chun, nangni khawmin mi lo share dar pek ding khawmin ka hung ngen cheu a, mi lo like pek a, mi lo share dar pek ding khawmin in ditsakna sang tak ka hung ngen cheu a. In pastor chanpui hai po po, in upa chanpui hai po po, mi lo share dar pek a, mi lo inthawn dar pek dingin in lungsietna sang tak ka hung ngen a nih. Hi hla hi Isu Kristan mi zong dawkna a nih a. Isu Krista aiawtu hai, berampu sinthaw hai po po, in rengin Lalpan in lungrila malsawmin, a thar takin lung, taksa thlarauah inṭhanglienna in chang thei ngei ding Lalpan a tharin hi hla hi ei sak hman, Pathien kuoma ṭhangpuina, lawmthu hrilna le ngenna ei hung siem ni raw se. Ka lawm e, lungril le ti tak zetin tuhin lo hang ngaithla ngei ei tih. Lalpa beram 99 hai chu a hung a, hlim takin an um. Pakhat ruok kha chu tlang an vak hmang a, rangkachak humhimna inthaw, berampu enkawlna kuta tla suokin, tlangram ṭium le pik lai an hmang ta. Tlangram ṭium le pik lai an hmang ta. Lalpa a hin 99 i nei, i ta ding a hun tawk naw maw? A hi ka ta a nih, berampu'n a ti. Ka kuoma inthawk tlan hmang a um. Lam rinum le ṭhen baram ni sien la khawm, beram zongin thlalera fe ka ti. Beram zongin thlalera fe ka ti. Thlan sa hai. Hai chun an hlantu an hriet naw. Tui inthuk hai kan zie chu. Le zan thim hnuoia Lalpa an vai zie chu. Beram inhmang a hmu hma khat chu. Hla le ra beram rawl ri chu a hriet ta. Chau le ṭhangpui ngaia thi ding a nih. Chau le ṭhangpui ngaia thi ding a nih. Tlang insang tak chen tui inkhawmna a le rawl kho insang tak hai chun. Van tieng ngaiin rawl chu a hung khek suok ta. Lawm ro beram ka hmu ta a ti. Lalṭhungpha vel angel hai lawm hla chun. Hallelujah, Lalpa'n a hmu nawk ta. Hallelujah, Lalpa'n a hmu nawk ta. Hallelujah, Lalpa'n a mi hmu ta. Hallelujah, Lalpa'n a hmu ta che. Lalpa'n a hla thu mal mi sawm pek raw se. Ka lawm e.